pvanu yamwambiani pvanu mwanadamu kado ambilwa izo adjuwao, parce que eza mndru adjuwao mndru esheleziziwa. Zinu pia Azali ngudjuo, sha ngawo sha mtwalia, ye imani iroha. Ye imani iroha nayo kena uredjei, hauka kana hufa, ntsodjo dorono hambapvi, hambapvi hata yahisi. Hauka wo utungu wa mwanadamu eka mndru hafu mndru amba kabala, bala mndru hafu mwa sha eka na hufa. Ntsodjo baki apvo hatso dorono hambapvi, hambapvi hata Lukumani ya mdunge. Kazina uhisi zako. Leo inu hahimi hamba ukana kaba udjo subuti yambe ukana. Kwatike mndru udjo dja hunu ba mndru udjo intervenir harumwa ze ndrongo izo, ngaridjo humpvosha itso. Ayi, tsi dahali yo samahani, na mwambe uka ngaridjo watapirizo. Au kaya upvwa hitso, izo nizo yazoeya. Apvo katsudjuwa utapirizo sho ende, isha umoto ngudjo upashia, insha Allah. Enamna yambo ukana ngudjo kauti yandru pirizo, emagodoro ya hulala, ngudjo yalala na eno wanahe, ne famiyi yahe kamili. Aka upréparer le hola hahe, yadje yende yalale, iyo nalawe haraka. Karina udjuwa ridoka ntsire mvura haku haku ha préparer daho lahe, karina udjuwa rimzia, uka heni ngudjo fanya préparation yahahe pia. Yeye hafanya préparation yahahe ngudjo nda kentsi omoto nena mbari kozibi. Ngudjo nda kentsi nena mbari hauka mbari, ola amina kamise bala wana, ya uzali ya hambuani, sha ntsu amini kale uzama nelo ndo akoza, ya ntsu amini. Hauka inge ola yozaya, inge ola mndru mzazi, omwatsu djo kana ba sentiment mwana bani hewa hahe. Sha kadjadjo kubali yafanye le shiunu le ndono rindindra. Yamtrende mwana wa bani yahendi ya ulo ya hafi. Ukapvo yeye wahahe watsokana mwamba ka Mwenyezi Mungu ndo pahala matsaha. Unyinyi ndo mkausa oze aya za Mwenyezi Mungu mwezi fanye heli mwandzao. Sha Mwenyezi Mungu hamba kana udhulumu mndru hata mba hindru lo bani hata sindano. Apvo nyina mkeho mndru hamba ka wamba iho ka ngwetru ka uvwati, rika mvwati, rika kamdja vwati ngaridjo hundra, badi si ngaridjo kanywedzi, yede mana ramba karitsu mdungani. Apvo yo tsi ndrongo ya mastaajabu ka ngamdjo ka hundra, mwidzi kahibi apvo esha zihima. Pvanu sisi ngaridjo hamba, uka ngamhibao. Sha ho kanywedzi ngaridjuwao, akawe mndru wadungana na makandida 12 wawahibia, kadhalika wana mabuhu waho wawashendeza mba ngodo ati ye madéputé, ka wahibia apvo djuka kwa mfano mani hindri. Kwa ulungana na mabani yaho 12 no ushindi huwahibia. Apvo kadhalika wana mabuhu watrende, wawadunga kao mabuhu, tsabu Salimu Saadi, emda upvwashe tsau. Kuya trende ndafanywe ma demoiselle d'honneur. Apvaha inu karina udjuwa ukawali haku, mana ngamone masiasa yande na ukabili. Adjo para Mohamed Jitihadi, adje arambiye, adje kao dalonio. Mohamed. Watukufu wa Komoro, kamdjiviwa pvo nono ziwadjiza hani. Nidjiviwa tsena pvo yaka nyinyi huiviwa nambi. Apvo nge kwezi watukufu, daula ya haki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apvo nge kwezi ngaridjuwa we sharibi ha pvanu. Ngapvo baridi, ngasi pvanu. Pvaka djuwa, rika pvanu. Ngapvo djo udja djuwa, ngaridjo ka pvanu. Hau hata ridjo wondra mawudu. Paka daula ya haki. Ridiwaze le djuwa ne baridi. Sha ritsehe rireme ngoma rireme sambe. Ba mwono handani hana ridore masambe. Hapva karitsure masambe. Hauka harisa risimbuha. Sha rihundru victoire juzi. Hauka haheya waye hamba ye mwidzi. Haheya waye hamba ye mwidzi. Apvo ngena mndru ye bo wa Marengwe, mndru ye bo wa Komori, ukaya haisa halishi. Haisa ngetsunwao, ngetsunwao. Rangu ye waye nde yaheya hamba ye mwidzi. Ne dhambi pvo koka mndru hambwa lo mndru tsindza, mndru wana, yeye waye nde yaheya hamba ye mwidzi. Ila neke ola nde ministre nde yaheya pvala hamba zila. Hau ike député, hau directeur, hau secrétaire. Sha ye président waye, aibu, aibu. Ha président wa ntsi yambe mwidzi. Apvo nge kwezi watukufu. Karidjadja pvanu rangu no mwaha randisa ze ndrongo zinu, tsi ndrongo zindji. Tsondo tsoka ye ntsi yahatru irengwa otage ni wandru, sha kayidjarengwa otage ni wanadamu. Sha irengwa otage ni masera. Apvo nge izo pia ngamdjuwao. Hauka ini mndru tsuona haya, apvo katsina imani. Sha ini mndru uono haya, wo ngena imani. Wala kwatsina imani. Haukaya ngamwonao, ezenda harumwa entsi, sha eshintabishao, ebatilo wala lo hondani. Wakahima waone président hawo yambe ye mwidzi wa wamremie koti. Ila aibu kuu. Hauka rangu ndesa yamba zila, ilazimu idungane na uu. Ha? Sha wamremia koti. Have mna shati wa pati. Hahimi hawambia ze ndrongoo zila. Hende Mtsudje, hawambia uka ngaridjo wa opposition, astaghfirullah. Engo staghfiru bo Firauna, e Firauna ustaghfiru. Ha? Badi le foto la Firauna ngilo ya bo nungalionao, nenda bo ya tustaghfiru. Wewe djana istighfara hata kina ukubaliwa. Mungu ya ukubali istighfara, sha nde ka mndru harantsi le dhambi katsulifanya. Sha ustaghfiru na bo tasi ngudjo kaunda watsindze. Yapvo istighfara kina ukubalihaniha. Apvo nge kwezi watukufu, mlo pvanu, mdjuwao, lelo, si karutsuwenga mwanadamu fulani, hauka ngudjo hufa, ngaridjo hufa. Ngariyenga uze twabiya mbi zilo harumwa entsi yahatru, walala watso usihwa, sha walo iho, sisi ngasi hune mana rambo zinu, ndapvo rilo weuni. Ridjuwao mbi na ndjema, sha Azali katsudjuwa mbi na ndjema neno wandru wahahe. Na no wandru zatru walo hula, ngaritaabihao ha hukaya, ezi wahundrao piya, wo ndo walo pvo mndru djuwa pvao. Wo ndo waladhimu wadjuwa hambe nkodo nkodo na rengarilwa, ha ukaya ka inyumba indja mndro, mndru amba, mndru pare pompier, pvaye pompier ndo wazimi. Owalo hondani we nyumba indja mndro no kwatsu shemeza. E Abdallah mdzima ngutsudjo ka ushinda harumwa e Komori kamili. Ha? E shujaa mdzima ritso hantsika harumwa e Komori kamili, e shujaa Abdallah. Kamkaradhi bo wa Komori mlo Komori. Kamkaradhi bo wa Komori mlo Komori. Mwalamuha. Ba nyo ntsi piya nyi maisilamu, ye ntsi ya Komori yo ntsi ya kiislamu. Mwaishila Mnyezi Mungu. Ba pvanu, lelo mndru, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Mali na mwana lintru la duniani. لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ra mali ra mwana kazina hufai ahira. Edjo ka ufai nde roho haho heli wa ibala usoni mwa Mnyezi Mungu. Yewe, yewe. Yentsi yo ngiyo na mafundi kadiri ya djana, uhondra shihwi. Kamdjuha mwashemeza, mtsokiri mndru mdzima, harenge ntsi yo ntsi ya kiislamu, haisamiza, baha, ha Mungu. Ne mawali walale ntsi yo, she ntsi yo ika uladhimu ika uhe mba ntsini, ihohorwa ni madjamvua, she mawali walale ntsi yo, kwana uka tayari ya ntsi yo ise ntsini. Apvo nge kwezi watukufu. Mlo Komori, watukufu, mlo Farantsa, mlo Senegali, mlo partout harumwa e Komori, harumwa ye dunia. Na mdjuwe ukaya, si rilo pvondze, ngarikozao, ze ndrongoo zinu piya, Mungu nde udjo risaidia, hauka, haini ndrongoo uzandzao ha haraka, Mnyezi Mungu ya uziliya mbapvi, hauka yende utarumu, sha nge no wakati wahahe yadjo ka uzipveha. Hauka enge Azali, ola mndru wawona haya, yentsi ya undjiliya le tengwe, mvuni yaka ulirongoza, ya rindrindra, rindrindra, yadja, ya sabotsi. Bahi ho nyongoha, hadjwamba astaghfirullah, bo wa Komori, yentsi yahanyu tsiyo, ngamwendo hunu. Wakati yenda pvo bangoni yapvo he mikro yamba kutsurongowa, ba kudja mérite urongoze Komori, hadjwamba yentsi yahanyu tsiyo. Sha ula tsi mwanadamu. Wola mndru mla wandru. Apvo nge lazima yafanye zila, sha haini mndru mwendza haya, yenda tengoni yarongoziwa ye huishiya. Apvo nge, mi ntsi ngaya uka mle, izo nakandza nimwambieni, ndizo mdjuwao, izo nambao, ngamdjuwao piya, mdja pvanu, hauhara zambi ziliyo, mtsahe ndjema, ngaridjo uhundra ika Mungu apvendze daula ya haki. Ezi vijana na mengo za Wakomori zilo pvondze, zilo voti pvao, zilo voti pvatru, zilo voti hunu. Ba ze ishara zilo hunu piya, ze dunia zilo hunu piya. Wavote u, badi Mkomori. Hauka wadjuwa ka ika rendo voti, wo ridjo umvoti ya nde udjo hundra. Sha kazina uka za widzi, hauka ngasi harumwa ntsi ya sharia. Apvo nge kwezi watukufu, zina uka mle, tsondo tsokaya, ngariombo Mungu entsi yahatru ihe dju eka Mungu apvendze. Hau mkeradhi bo wa Komori, nyontsi piya, ranyi mlo ndani, rasi rilo hunu, o wandru le djavi la mbaba Lukumani, pvoko ze mbaza hau ngizo nkuu, waso baharini wanele gashi, pvoko ilundila wadjusamu wende zao, warentsi entsi tranquille. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.